Wetin happen now? You too dey bother me. Uh-uh. Wetin happen now? What is it? That thing dey disturb me since. I no know wetin I wan do. I no understand. Wetin dey disturb you? Why you come dey kneel down now? That thing wey you say you go tell daddy and mommy. Oh, that thing. You no know the thing. Wetin be the thing? That thing. Wetin be the thing? You know wetin you do. Wetin be the thing? Wetin be that thing? That thing dey disturb me. That's why I come. E dey disturb you for your belle, abi wetin? E disturb me for my mind. For your mind. Well, okay, wetin you do? Wetin you do now? Wetin you do? Abeg, carry on. Wetin be that? You don start now. Meanwhile, the video. I no like that thing wey dey do. Everything no be video. Oga, wetin you do? Na the video you wan talk about, abi na wetin you do? I no wan make, me no wan make daddy and mommy hear am. Okay, no wan make dem hear am. Talk wetin you do. Na no dey waste time. Wetin you do? That small thing wey happen. Na the first time wey you don do am. Talk true. Look, wait, look me. Oga, look me, look me, look me. No be mouth dey you dey talk. I dey talk, you dey hear na. Look me na. Oh, you still get mouth to dey talk. No vex, that's why I come. That's why you came, abi? Oya, wait now. How many times you don do am? Talk true. Only today. Eh? Only today. You dey do because you know say no be only today. I dey reason whether I get another day. And you don reason am sharp, sharp, sharp. Na, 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 na. Only today. Eh? Only today, abeg, no vex. Wetin happen? Ngwa, chini aka gị, since you wan kneel down na, chini aka gị enu ọfụma. Chini aka gị enu well well. Chini aka gị enu. Mekọta aka gị na-abụọ ọnụ. Ehe. Close your eyes. Oya, tell me, mommy. Mommy. From today. From today. From today. From today. I will never go inside your pot to take meat again. I will never go inside our pot to take meat again. No be inside our, inside your me, because no be only you get that pot, na me and you now. Eh? Na me and you get the pot. Oga, I'm in charge of the pot. You, if na me and you, which means you have the right. That pot wey you dey see belongs to me. You wan talk wetin I say make you talk, abi? You wan still argue? Abi, beg na. Who ask? See, I no dey o. If you wan stand up, make you stand up. E no concern me. I don tell you make you talk wetin I don beg you now. Eh? I don beg you now. Na you go force me make I accept? Ehe. Mommy. Mommy. Repeat after me. Mommy. Mommy. From today. From today. I will never take meat in your pot again. I will never take meat in the pot again. In your. In your. Ọkwa ị bịa na nke anyị mara asụ bekee. Abeg na, you say. Ị bịa na nke a nwe mara asụ bekee. Mommy, repeat, Oga, if you, oya, stand up now if you no want. Yeah. Mommy. Mommy. From today. From today. I will never take meat in your pot again. Okay, in your pot. Okay. I will never take meat in your pot. Again. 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 Okay, now you can stand up. But I wan ask you one question. Wetin be that? Na only you get that pot? Shey the food wey dey buy come here, na who dey buy am? Na me you dey ask. Who dey buy food come keep here? You go call mommy and daddy, ask them, "Mommy, mommy, who dey in charge of pot?" Who dey in charge of pot? Yes, who dey buy the food come give you before you cook am? No be me dey buy the food. And so? Then only you own na to cook. Yes, na. Ah. Na wetin I cook give you, na you go chop. You no suppose to beg me. Beg you for wetin? Eh? You no suppose to beg me. Beg you for wetin na? Beg you for wetin? No be only me go dey beg you. Beg you for wetin? Wetin I do? Wetin you catch me? Why? You catch me take money for your wallet. Wetin be the video? I don't think all this your video, all this, I don't like am o. Ah, this one wey you just get mouth now. Eh? I don beg you, don gree na. Why I no go get mouth? Abeg, comot jare. See your yash, onye oshi anụ, onye oshi anụ.